Haba ajin kran kerpang hak arpoi tere ujemmang arjar persau Hasin Edmonds College halor kapang ki hima khasi bat ke instrument of accession IOA kabakdo shaya ki jinga soikular ki hima khasi ban penyaso bat ke dominant India haki snam kat kandai spa sau punyo kat kandai spa sau pupra uba John F Kharshi yang chairman ke Grand Council of Chief of Meghalaya bat advisor ke Federation of Khasi States ulaong bakadan ke jing deko ke riti sensyar ke India halor kapang ki hima khasi. Ya kini program la khot penlong da ka Khasi Department jongate ka college hakabau ba John F Kharshi yang ulathir sani syaka nyopos nam tam mensuak ba kumnu ki khle nong sensyar jong ki arpusan teli ki hima khasi ki soy ya ka IOA bat hadin pat kim shem la tre sho banya soy ya ka instrument of merger. Dak ba ben rap ya ki kentien Usaid Muhammad Sadullah udukhot ka drafting committee haka third reading jongkariti sensyar haka arpoi tre unai weng khat kandai spa sab kandai uba John F Kharshi yang ulaong baki Khasi Hills ki syap penhap kerdan syaki khirnet bahenrio ya ka Reverend Nichols Roy usngungu Henry ka don ka jing deko haka riti sensyar kari India. Hakani ka program uba John ula pelat pat baru ya ka magazine ka bla ai kerteng ka Rensan chapter 9 haka jinga don lang u principal ka college brother Simon Nalor ki waipat. First copy to the head of department. Okay, first copy. And to our main speaker today, giving us, as he said, 200 plus years of history. So, and one copy to one person who's been working tirelessly. Please, ma'am, please come. Please come. Please come, please. Okay, ma'am, one copy for you. And sir, one copy for you. Congratulations to everybody. We're waiting for a picture with you. And here, so, congratulations and well done. Here's to the release of your latest edition. Well. Ila syapun yang kedam syap seksi. Ya baba Reverend Nichols Roy blok 4 macam saya. Henry kadon ka constitutional anomaly. Ya kami kita. Hadu taksi malah kio hirisan babur berkeren pernyataan welcome di perok. Saya tahu bagi baik pada tu. Nggak hadu taksi kadon ka constitutional anomaly. Kadang kadang juga hak constitution itu bagi India, hak beda bagi apa juga Khasi States. But di bawah kawangan, nalasi jadi masakit sata. Baru premier, kemudian chief minister juga asam hak itu kuat.
वो कजन जिंग को तो पर बुकर तुरी लखलम को चुकी lawan Gopinath Borobudur kata ko. Tengah ini यहाँ पर semua maupun PAN juga diberikan uang PAN. Buat penadaran ini ke Constituent Assembly, kami akan isu. Nomor 1, mat kami jikran joku kami dah kena create menjur yang ini kan Constitution di India. Tuan buat pernah kalau dia report menyekarkan tentang Andai na day one person yang kecil maham, bah ini distrik ibarat tapor ini tapor distrik, United hasil yang jadi distrik. Kadang ratusan ini districts, bah ini kita don cerita kebaskian part of India. Layasoi ke instrument accession, kebadan buat kita don. But the chief, the chief, kila accept kila pediang dia tu. But yang kata agreement lah pediang tersahkan dia. The only masuk nanti di hasil people kila slap dia. But mak pada isu hatta diri. Henry yang berapa? Yang kini di Nomi Kemat of Parliament. Banpet bagat penbet yang kali nak kacing ko nak kita kasut kesan juga ni kata ini very valuable points di statement dulu Syed Muhammad Sallam kalau beri dia waktu itu mengudur percaya ini bahawa apa kalau percaya bagi kasih states dalam agreement banyak orang kalau tu lihat in the third meeting ini ke mak kasih mo, nasi banyak yang tu kupor mo si kentir kau, kata lelai kau soy, dengan apa ni mo, jenis soy tu lima, kali maharam, kali ga instrument session lima seorang, kali jo kairin. Menevo infit ke princely state sans pa rupsat ni tutai yang ilu bahane ka map juga dia tata ber like tam states then very eventual and British India take the states Canada office to confederation hakabah governor kawan ucap to akbar haidari kanun nabi rashtriya ko apoi ha haijipa kanun lapoi haijipa par hoi lapoi ni sifit ini kami keteng haidari ki ai kata hatu ko of course bersama nak cing tawad ni sama ki isi la penggelar keteng mereka keteng tu ketika haidari pa kadai barai na ya galok co gubernur haidari gubernur haidari akbar haidari kani kita discuss dengan Tengok semua orang bang, nampak yang cerita apa, haba kipas ya ke constitution itu ini yang kita masam sepi, orang yang sebelum berkawan Islam yang kita jadi, kenapa bang, kunci bentar juga history juga, pas ya ke constitution yang beri dia, dengan korban jok sentralnya juga pas itu pas lain hasil berapa bila orang yang amendment kata hukuman hasil baru kita perlu pergi amendment hasil malai kita masuk berapa amendment masuk jadi tak berujung jadi hima kasih kitip dia kuat hima kasih kitip dia kuat baru tak kan jituh juga kelembur but marmari lahir kat kubur Nabi sedih balik masuk bergerak untuk mengejar. Nomor sokal asam push lah macam mana jaga. Malah itu benda ni bagas head district lah asam lah murid. Mata umi suri kasih setiap wala di district ni berat. Dulu kalau anak problem ni asam. Tekniknya aku pressure asam.
Kalau betul kami ini betul juga dah masuk schedule berubah, shift lagi, ini hot topi ni dah. Buat masuk pada masih begini, ya kita tiap jadi reverend, JJM Nikosroy, kami. Dia kami reverend Nikosroy harus dicoba. Nama apa sih nak kuli ikut jadi, nak kuli bukti ikut jadi, bahawa hanya nama long way ni kita dalam kamar. Badawa dan seksi. Dapat kulit kot, kadang-kadang kami dan profesor itu ini HOD tu fibene, malah kulit tengah kot, jauh profesor Chowby, the former teacher ini, kadang-kadang jauh politics in Northeast, kadang-kadang. Jangan lupa ini contain butuh tu, buat Biden. Reverend Nikosroy had become an avowed enemy of the chiefs. Kata dia betul mutlak. Biden, Reverend Nikosroy had become an avowed enemy of the chiefs. Mungkin chiefs kira kuat, tak ni betul. Reverend Nikosroy yang tak boleh betul. Dia kata kuat, dia nak masuk lagi cukup perhatian ni. Harga buku kata nak punya ini. Ikantin jogi hani kalau bagi tidak membabi. Nama dia masyarakat, hal berpindah berdua. Nama halas minit terkawal draft coba section. Kumpulan. Kamu dia kaya section itu kalah, suppose baca kata kalah. Lalu compromise kata, but negeri kita tahu, kita ikut juga nasional banyak. Yang bukti, kalau ada paragraf bahagian yang my Assamese colleague who were prominent members opposed the draft. My only supporter GN Bodoroy, Premier Atapol Adeno Premier, had to revise the draft and the district councils were brought under the control of the governor. I had no other alternative. For the sake of peace, I had to agree to make a compromise, hoping that the powers would be utilized by the Assam government, not against the interests of the Indian people. Not the issue on the board, but not going to cut and share. The people of the Khasi Hills were not satisfied. At the opening of the district council, there was confusion in Shillong. The students and others raised black flags. And the police had to use tear gas to prevent any untoward happening. Some persons were arrested and cases were started against some of them. But I think the purpose instrument of session, purpose of the Constitution of India, purpose of the Constitution of India, Baro is Sanspa. Di princely states di Patiala, Jammu, Jodhpur, Tripura, Maharashtra, Tuba, Jadavpur. Kayak kenal. Nama kami ke instrument session. Bagi bayi kita baru ke Sanspa state Kyapson. Kita hapan saya semua di bulan. Kayak kita bulan. Mana betul? The instrument of merger. Kemudian pendampak lagi. Kima kasih kerap di dalam trade transfer ini. Ia pada saat akan merger. Kumpulan dia kan April Januari kita jalan. Baru sehingga kita kasih dia. Soalnya dia ada ni waktu board ada pension apa. Cek akan kita dokumen berjuki. Baru ini kita persistir yo pension. Tu maraja semua yo lainlah hangga apa. Belum bisa. Tu maraja partialah. Nama dia kami jumio jumi negeri yo ada kat ni yo tak. Siap hangga apa. But katakan kira privy purse, kalau buka pension buka ini nama rumah job. But katakan privy purse adalah Indira Gandhi kepenjuru kata Islam di Priok.
besar tentang boleh hima aja. Jasa mungkin hima hasil kau kan macam. Hima hasil tu sutre. Sini kan. Nama tu orang sutre berpernah menjadi. Kim menjadi. Kita semua tahu bahawa ini ketika, ini history jumlah menjadi. Nalasan lebih dari macam just continue. Kali macam apa? Leader ka sebab permandu sebab pun penting buat di ayat sosial jumlah dua model jalan seperti budaya. Dengaran apa tadi buat yang suka. Nama baru ini dia ada percaya. Baik. Balik hidupkan kecil yang kerana dia balik pada satu syai. Nama milong akan berbahaslong milong partiless. Jadi cukup cuma mereka kalau rasa bahawa discount dalam parti base. Jadi gaji secara ini dalam parti base kita. Berbahaslong dia juga dia langsung untuk dia berbahaslong dia. Orang tahu position berajin buat dia tak boleh baru dia apa dan sudah pada baru baru ajin mah apa bukan ini nak kita nak bekerja apa hanya sisa jualan sisa bukan dia kalau party this kalau tentu kalau one serta ini sisa ulah pernah nanti gimana ini tapi kalau mission ini perkara lah berbasman, berbarang, dia berbarang, dalam parti kelas. Kita ini pun contribution kepada ini sendiri, kepada ini kepada ini kepada kesakut. Dengan tu lalu dia pun berbuat kepada ini lah, penyerang, ini. Kehaibuan mereka tiba asal. Sebenarnya dari tiba ngalayalan ngalapha jito sa National Commission on Scheduled Tribes. Ngalapulang menjadikan one Vice Chairman of the National Commission for Scheduled Tribes Hapo Smith Office in Bukit. Dan nama kayu yang orang baca orang kita kerja jito, cuma kerja jito kalau how arjar sepuluh, how jar way, arjar tak way, dekat yang sedih. Dia bukan judicial. Kenapa judicial orang buat? Dia tahu setengah, tunggu. Yang pokok terjadi itu kerana yang terjadi judicial. Hal apa? Kalau ni biasanya ini, Tuan lawyer sendiri banyak ingat dan tidak mau mudah. Kita aku macam pun dia tanya untuk mudah baik. Tengok ada aktif yang tak subjek aja. Apa nama cuma ansar. Masuk ada apa sama dia bisa. Di tahu siapa jadi orang macam itu juga. Tahu siapa juga National Commission for Scheduled Tribes. What we want, where are Hashi? Show me, this is 1947, 48. 1948. Tentara askar it was 2011. What did you 2011? Tega, what is the problem? Nothing, you talk about what we are saying. Student MP, you have your own medals, you have also discipline. Tanpa apa discussion soal yang dia itu. Tidak, again problem. Apa problem berusaha. Kita yang mana sepupu, yang advice itu. Ahmad Jamal itu nobody akan begini. Makanya dia chairman of National Commission of Scheduled Tribes, dia kerja. Sekarang subject artikel ini schedules dalam constitution India. Kan dia mencoba. Belum dia kerja.
Touch on that, I'm going to okay, Karshi, show me 3 references, likely the reference. Bangan hapa ni keren. Hakan the constitution di India matang arca takoi. Peningan, anu. Kadang ka reflection juga ni bangan hapa. Show me 3 instances which will allow us to deliberate this. Banyak kali dulu. Jika ini film dia, itu bah ini constitution India. Kata kita pun hak first schedule, hak buat describe. First schedule kita kan lagi. Pasti dah berarti first schedule ini yang itu bukan schedule. First schedule dia. Anyone? The first schedule of the constitution is the list of the states for India. The constitution of India, the first schedule of Assam, ini Indian khasi states. Kenapa kita tak bicara sepuluh orang? Itu ultimate state. Also, the constitution of India. How could Assam dan Indian khasi states? And they say that Jumur, no, Tapi thought berbagai sebab kata katinggi you take assistant is another PhD that you would have to do. But ide demi ba ni division part dia kali hantai bagadan ka constitutional anomaly. Kaya Sanspa berurusan ini prinsip state awal itu protection. Ini kasih. Dan itu juga ini kasih setiap pada pokok itu. Malah conduct susu research pada dalam apa boleh di officers juga government street juga government dia report. Kini hak dibutuh suki bagi orang berarti sulit ini. To eat pakai dengan sawan di city begini. Kini besar itu kasih itu. Bangladesh ni tak urusan juga Assam. Question kalau ladang macam soalnya yang berjaya. Kalau soal kibai ki sans patam ki konsisten bakal penuh padam yang kita jadi. Harapan orang bisa ingat Assam. Karena kita berbudi berbuat yang mendawa konsisten. Mengapa bupati konstitusi? Kemudian no, dan kami bersefu kemudian bergerak berpalu di konsisten. Lalu betul. Lapsu juga, lapsu bakalan apa? Bila dia bilang konsisten, lalu konsisten itu. Kemudian betul, kata macam konsisten. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.